une fois dans un royaume, à une époque éloignée à la nôtre, un homme qu'on appelait Sambo. Cet homme, pour rang de vie qu'on connaît, était condamné de passer le reste de sa vie en prison. Il laissait derrière lui une femme aussi splendide que la lune et deux adorables petites fillettes. Voilà que jour pour jour, 10 longues années venaient de s'accouler alors que notre ami croupissait dans cette prison pourrie. Puis il vint que dans le royaume, ils eurent un nouveau roi qui succéda au premier. Le nouveau roi était d'une générosité sans nom. Sitôt arrivé à la tête du royaume, il se mit à étudier le cas de chacun des prisonniers. Et après une longue étude, il conclut qu'il devait libérer quelques-uns. La bonne nouvelle est que notre ami Sambo en fait partie. Malaika, l'épouse loyale de notre ami, puisqu'elle était restée fidèle et loyale à son mari pendant toutes ces années, était mais en larmes de joie. Et ces deux filles qui maintenant des adolescentes n'en rêvaient pas à l'idée de pouvoir voir enfin leur papa libre. Le jour de la cérémonie, la famille en tenue de gala se précipita à la prison. La cérémonie se déroula plutôt bien. Les prisonniers crassiers sortirent un à la fois, à la grande joie de leur famille. Il ne restait que Sambo. Il va sortir en dernier. Mais on verra Malaika à ses deux filles. Et après quelques longues minutes, on vit le chef de la prison s'avancer de la famille d'un air contrit. À mi-voix, il s'adressa à Malaika. Madame, je suis désolé de vous apprendre que votre mari s'est décidé de rester en prison. Je n'aurai pas assez de mots pour vous peindre la tristesse, le chagrin de Malaika et de ses deux filles. Le chef de la prison, ne comprenant pas l'acte de son prisonnier, en voulut percer le mystère. C'est comme ça qu'un jour, il se rendit furtivement dans la cellule de Sambo et découvre alors comment celui-ci l'avait transformé. Il la peignit, la meubla, la rendit très propre. Le chef comprit alors qu'à force de vivre à cet endroit, Sambo finit par l'aimer, lui qui pour autant le détestait. Assurément, vous conclurez qu'il est si bête notre Sambo, mais laissez-moi vous dire que Sambo, c'est toi. Sambo, c'est moi. Avant que nous ne naissions, nous étions des âmes libres. À notre naissance, notre âme fut contrainte de vivre dans ces corps qui est notre prison. Mais tout juste comme Sambo, nous nous mîmes à l'aimer. Remarquez combien nous les chaussons, nous les vêtissons à grand prix. Le plus faible vont jusqu'à le peindre, à mettre le tchoko, à s'effarder. Et quand vint le moment où notre âme doit se libérer de ces corps, nous sommes en noir, nous sommes en deuil. Et nous avons choisi un mot pagaie que nous avons collé à cet événement. Nous l'avons appelé la mort. Pourtant, c'est le moment ultime où notre âme doit recouvrir de sa liberté. Par ces contes, je voudrais vous inviter à une profonde méditation. La mort est une fatalité? La mort est une fin? Ou la mort une renaissance? Pole pole njomwendo, mbio mbio sima baraka, hata ulimwengu iliumbiliwa usiku sita. Kwa nini ndugu yangu, usiku moja unataka kupata kila kitu? Pole pole ndio mwendo, mbio mbio sima baraka. Pole pole ndio mwendo, mbio mbio sima baraka.